E riro ānei te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū ʻōpereraʻa moni a te taiete Tahiti Valeur i te haʻafifi te oraraʻa i teie hopeʻa matahiti? Tē ani nei te feiā rave ʻohipa, ʻia haʻamaitaʻihia tā rātou moni ʻāvaʻe tei ʻore i tauihia, rave rahi matahiti teie nei. Tē ani mātou i tā mātou mau parau patron, nō te haʻatāuma ra i tā mātou mau parau salaire. Tei roto tā mātou rave ʻohipa, e atoʻa mea ʻōhie. Roto tā mātou mau pāpū veʻaveʻa. E 35 te teri. E veʻaveʻa. Nō te piti o te mahana faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita e fifi e ʻitehia ra. ʻIa haere atu tātou i te tahua manureva e ʻiriti te moni i te ʻāfata moni, tē vai noa ra, mai terā e haʻapāpūhia mai ra e Victorine. E, tē vai ra te moni i roto i terā ʻāfata moni. Nō te mea faʻahitihia ra paʻi teie nei faʻaearaʻa ʻohipa paʻi a Tahiti Valeur, e riro ia te mau moni i te ʻere paʻi i roto i te mau parau ʻāfata moni. ʻAita te ʻoe i haʻapaʻo rahi roa atu te mea, te info, mea, ʻua ʻite tātou ra e moni tō roto. Nā Papeʻete, 10. Tē vai noa ra te moni i roto i te mau ʻāfata, ʻaita atoʻa te tereraʻa ʻohipa a te mau fare moni e taupupū ra nō teie taime. ʻAita hōʻē e fifi, ʻua roaʻa, ʻua roaʻa mai te moni. ʻUa faʻaroʻo ʻoe i teie nei parau o te faʻaearaʻa ʻohipa? E, ʻua faʻaroʻo vau e riro paha e ʻaita e moni faʻahou i roto i te vāhi ʻiritiraʻa moni. E nehenehe paʻi ia, mai te mea e tupu te reira faʻanahoraʻa, e au ia ʻia haerehia e tiʻi te moni i teie nei. Te vāhi pāpū, e riro teie faʻaearaʻa ʻohipa i te faʻataupupū te tereraʻa o te faufaʻa i te fenua nei. ʻEiaha teie taime, teie rā paha mau mahana i muri nei.